Kardom pini bertarjik tha pini prime time news chan mangpi nili imoni teron pi. Aprang si bertang ton pen cipajur midam de aprang bertang kungpi arjik tha. Lakai ni di samarong rong plia mekara tumpen itang tangka cirung si JCB pen towar ka lampon. Karbi lo Charlie Asong Harvard ke Regional Committee Maipu Sotro Singteron Sangtet Katren Damtang lo. Nili PLCC Chairman Pater Piponsi Tarapung Harvard Kahum Ridam. Bertang kungpi arjuk dela pit potot bertang ton pen cipajur midam senang. Nilip along BLCC Maipu Winson rong hang lapen alang liri sanghua tum cipatur piponsi tarapung ahawar kahum redam. Pinpur pon melakai korapon nilip constituency ke parlo tarapung ahawar lake nilip constituency ar lopen isi kapapihop ahawar lo. Hatak arat atum kai ke setame komentu si kisung pen ke jogjima mate ke thegiding atum nang kirap jima pusit towar cholang ding pensi to lapuson apora hot nilip BLCC Chairman Winson Ronghang nilip PDC Maipu Timothy Teron Dr. Tenjin Ingti Chokyola PhD Social Worker Papu Rai BLCC Member Edson Teron Social Worker Bida Singh Teron atum tarapong ahawaran Humridam. Alang litum kahumrida mahot pagparo hinira drop cap blanket football volleyball highway sitame hadak kedo upper pen lower tarapung ahawar arong ararapan ron tekang me lan per sitame medical camp ta padopon si dawai highway sitame ron pon nili PLL Chairman Winson Ronghang pen pachni pona tengke alang litum tarapung ahawar kahumridam lake isi berta keme tarapung ahawar arong ararapan kapachini jisi kedam ate non kivangji ar koi ni phain ko ingkoi raketom ningkan suri nira ingkoi resi ani lake panjan poisa ingti arong lapen tarapung ahawar kilometer ingkoi raketom pebbles block atowar SOPDG scheme MP Horan Singh Belapen CM Tuliram Ronghang atom ariding pen foundations stone epon po lasihadak arong arat atum aning arong ring tilo athe tarapung ahawar arong arat atum akisung naike towar henlo non nabangso towar pen alang litum hisung jokpo pusi aning arong pen Kim Karbi Anglong ke Japon MP Horan Singh Belapen CM Tuliram Ronghang atum aphan kachuro alam theta pajurpon nilipen bertapang dakpon Anilson Rongpar News.News Karbi Anglong. Si tarapung hawar si itum tamro itu tarapung hawar lo towar ke sileng si taga ini dihin pen tane si Chairman boy pen MP sarapan sendiri tampen sidir foto masyarakat pen so non akhirnya kamate panjang tarapungan lepas tu towar tam mon klem pon po cek pon po nasi so kamlong itu kecek pun di non kebanggi Januari 23 ni alang panjan hawar wangsi la bangso foundation sonang kileji la so fansi ni tarapung hawar kebang la pen alang litum hadagara datum rong asar on sitame la bangso amelo na sitong nai pusini rong asar tumalong mate daket higi ding tumlong kebang nasi non 23 ni bang putin ake higi ding tum tanang itong po itu nasila tarapung nong tame pason sini tum keba ai tum pipi la sarnang tum kidu gelak tum phanan tum keron dekang ba oh nili tum thangna tabe tabon setame nili tum MP sar phan chuning ripen nili tum kichuma pe kar om la pen khela dula son itum dak ron tekang dak arat tum phan si pinangan ongdung ara nang sitong lo lang tum ningarong CPU lo labang so mentu ne kai pen thang nat atwa kave kisiksa muni tu kisu kun e ke chepon siksa ka jone non ni tum mang so tame jokpo busila tum aning thepen ni tum rong tame na chara mang situ dun MP sare bang ni bekedak kementerian ni dasa non ke bangji Januari 23 ni sialang dak bang po dak pan kena tentang ni panjan se bang po panjan dak se foundation son non lepon po
Lakhai ni disama long rong plia rong ame karatum pen tangka chirung si JCB pen methang ka chehela jiatowar ka cheselam. Lakha krena kep lomba jong ke parlo sikari han se pen manja towar adak kilometer kep ajak kiding rong pli aradatum thorpak pen don mekar tangka chirung pon si JCB pen towar cheselam pon. Pinpur pon me lakhai ni disama ahawar rong rup ka chokim lake ningkan kwesir kepra pikebra hini seng dat pen ningkan karota pleng thupo ponta non digital akaya hut anta labang so ahawar aphan pariwartan atoman ke jap awelang. Karbi Anglong.18 Council ke Sorkar nang chori bom bang bom sitame Karbi Anglong.18 Council pen nang kapanung kuk ajok non anta lakhai ni disama rong thong kep so si aradatum non anta kiti borwa kedam kewang kisung thepi barla arve nang hirlote inghan kangthar gari motor ke aphialamlo keng pen anta damunia kisung dokok disama arat akisung laki kijun alang kawe kiso kachilang ahem kawe kachileng atowar kawe pen tanglok sorkar pen kilong nang ji ason anta kapabi side lang lasi projin pen manja pen sermen hanse kilometer kep ada black topping nang piserak nang puputak kehang padopon lasi non lahaya kisung pen nang ke pajok ponjia phat non kiki bom Karbi Anglong.18 Council team Karbi Anglong manpeng ke do CM tuliram rong hangapan si lakhai ni disamara atum chuning rip padopon lapen pinilabang sa selong nang kechirap don atuma ben lakhe tingkreng rongpi alum teron dressing teron borlong titimong angtong intipi Livingston timong Ganesh Barma Kathar son inti Lowin Crow Bijoy Rongphar Langsing timong Nong E Ingleng Siva Ronghang Lingiring Ronghang Wilson terang lapen Jor timong pen Ukafta self-help group atum towar ke pasuralong cirap don ringki. Manjapen berta pangdakpon Sonjit Tiso News.News Karbi Anglong. Karbi lo Charlie Asong Harvard ke Hadalong Regional Committee Maipu Sotro Singh Tiron Sangtet Katrina Pan Dam Tanglo Pusi Niletum News.News Karbi Anglong Perang ke Hinpen bertanang pale. Dong muka kachiroi rong piarong Sotro Singh Teron Hauraghat Regional Committee amai phupatowe ajo amekejang penthur thedet alanglita inot Karbi lo Charlia song along kachepaduk pik abang phulo alangli kopai kilang nojok alangli po asarpi alangli achor Sanggita Hansepi Asopi Alirmi Teron Pi Arta Ningkan Isira Chiko Joni Atumapan Otekang Si Bangso Pirtepen Tam Tanglo Alang Lita Inod Lo Charliahin Jutang Jubat Kachingho Nai Abang Pulo Kaya Praman Kai Kita Katsipadupen Karjab Tip Abang Pu Haurakat Regional Committee Amai Pukar Litang Sotro Singh Teron Alang Linon Kevangji Plikebroner Kep KSA Annual Conference Apraman Zitame Alang Lipen Keklem Kedam Kabor Ipensi Kedam Tang Arkoi Nipai Kep Arni Reception Committee Sitame Suldharampur Along Seng Ponlo Bonta Kopuson Penlone Patowe Ame Kejang Penamachi Thur Thedat Pusi Berta Repton Long Danarong Pen Berta Pangdakpon Chentong Inti News.News Karbi Anglong. Pinyi berta lapan sikang tonik lo, domi thakmi kardong.